Misericordia tua, Domine, sopra nos,
quae man modum speravimus in te. In te, Domine, speravi, non confunda in eternum. Benedicamus Patrem et Filium cum Sancto Spiritum. Laudemus et super exaltemus eum in saecula. Benedictus est Domine in firmamento celi, ned laudabilis et gloriosus et super exaltatus in saecula. Domine, exaudi orationem meam, ned clamor meus a te veniat. Oremus. Deus, cuius misericordiae non est numerus et bonitatis infinitus est tesaurus, Fiissime maiestati tue procuratis donis gratias agimus tuam semper clementiam ex orantes. Nut cui petentibus postulata concedis eos demnon deserens ad premia futura disponas. Per Christum Dominum nostrum.